Anak kesayangannya Babe, terus malah ngecewain Babe. Diem lu, Kansa. Emang kenyataan. Bawel banget. Terus aja belain. Seneng lu ya, empok lu digituin? Ya emang kenyataan sih. Kenapa semua terjadi sama kamu, sayang? Apapun akan Mami lakukan agar kamu ditemukan kembali, nak. Mami gak bisa kehilangan kamu, Nadia. Karena kamu satu-satunya yang Mami punya di dunia ini. Ayu lagi, Ayu lagi. Dia udah ngerusak kebahagiaan gue. Harusnya dia nggak pernah hadir di hidup Mandala. Semenjak ada Ayu, Mandala berubah banget sama gue. Gue benci sama Ayu. Gue mau dia enyah dari hidup gue. Ayu, ternyata selama ini dia sudah benar-benar membuat Nadiaku menderita. Dan sekarang dia juga sudah membuat Nadiaku menghilang. Ayu, kamu harus bayar semua yang kamu lakukan pada Nadiaku. Yuk, kayaknya lu lagi mikirin masalah sama Babe ya? Babe kayaknya bener-bener marah deh Bang sama Ayu. Gara-gara Ayu bohongin Babe. Kalau gue jadi lu, turutin aja dah kemauan Babe. Untuk sementara, mungkin Allah pengen lu kubur dulu dah keinginan lu buat jadi penyanyi dangdut. Lu sama gue, sekarang yang kita punya, orang tua tinggal satu. Semua yang gue lakuin, yang penting bikin Babe seneng. Iya. Jadi Bapak bener nggak mau memproduksi penyanyi baru? Oke Pak, oke nggak masalah. Tapi saya bisa pastikan ke Bapak bahwa Bapak akan benar-benar menyesal karena tidak mau memproduksi rekaman si Ayu. Iya, iya Pak, saya nggak masalah. Saya bisa cari produser-produser yang lain Pak. Iya, beneran. 1000, 2000 produser akan saya yakin saya akan temukan buat untuk memproduksi rekaman si Ayu. Iya, ya. Saya ngomong belum beres juga ditutup. Kenapa jadi susah begini ya nyari produser buat memproduseri rekaman si Ayu? Baik, kalau nggak ada orang yang mau memproduseri rekaman si Ayu, mendingan Ayu aku produserin sendiri. Apapun aku akan korbankan buat si Ayu. Untuk satu hal yang aku yakini dan menjadi tekad. Aku yakin itu. Ya Allah yang Maha Mengetahui. Hamba bingung. Jalan apa yang harus hamba pilih, ya Allah. Hamba ingin sekali menjadi seorang penyanyi. Seperti almarhumnya. Tapi hamba juga tidak ingin kehilangan Babe, ya Allah. Ya Allah. Hamba yakin. Apapun yang terjadi dalam kehidupan hamba, bukanlah kehendak hamba, melainkan kehendak-Mu ya Allah. Dan hamba yakin, jika memang Engkau meridhoi hamba menjadi seorang penyanyi, Engkau akan membukakan jalan yang selebar-lebarnya ya Allah. Hamba pasrahkan dan serahkan segalanya kepadamu. Hamba memohon, selamatkanlah Nadia. Hamba memaafkan segala kesalahan yang telah ia perbuat kepada hamba. Semoga Engkau menjabah dan mengabulkan segala doa hamba, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Siapa lo? Hei! Woi! Keluar lo, Bun! Apa? Bah! Astagfirullahaladzim! Bah! Abang nggak apa-apa, Bah? Alhamdulillah. Baik-baik. Cuma Abah kaget. Jadi asmara dan naik. Aduh. Siapa mereka, Andre? Andre juga nggak tahu, Bah. Bisa-bisanya masuk ke rumah kita. Maling mereka. Kayaknya sih gitu, Bah. Coba periksa. Barangkali ada yang hilang. Ya? Ya, udah. Itu bagian Andre ya. Andre yang periksa, Abah. Sekarang tidur lagi. Istirahat. Asma ini bahaya. Sok, cepat. Andre periksa-periksa ya? Iya, Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mak dikipe. Stop. Nggak usah pada maju. Gue tahu, lu pada mau cium tangan, Pan. Lu ciumin aja tangan gue nih. Gua apaan? Lu cium dulu, ntar baru gue kasih tahu. Coba-coba kan, Sa. Beda-beda wanginya dah. Iya. Pinggiran gerobok. Wangi lah pokoknya. Iya, salah. Cing. Hah? Cing ngapain datang ke sini tumben banget? Datang tadi jemput, pulang tadi antar, bagaikan jelangkung. Lu masih kaku aja, kayak kanebo kering. Lah? Emang kagak boleh apa Encing kemari? Encing tuh kangen sama lulu pade, terutama babe lu nih. Babe lu mana babe lu? Ini Cing, babe tuh pergi gara-gara... Copot. Aduh, sakit abang ih. Kenapa babe lu kok au? Babe lagi keluar sebentar, ntar juga balik lagi. Aduh. Oh, iya. Cing, ini mohon maaf sebelumnya nih. Iya. Ayu nggak bisa nemenin ya. Mau kemana? Berangkat kuliah lah sekolah. Ya udah. Ya. Lah kagak makan dulu nih. Lah, kan Ayu yang masak. Oh iya. Encing boleh makan. Iya. Jangan banyak-banyak. Lu begitu sama orang tua dosa lu. Ape.